Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Dalam riwayat wa muslimah. فاتحة بالبركة إلى حضرة سيدنا رسول الله بن عبد الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه ومشايخنا العالمين وسلاسل إسنادنا أجمعين أن الله وعلى المولى سيادتك في الدين والدنيا والآخرة تعلم طول عارفين السميع وعلى هذه النية وعلى كل من عمل سلفنا الصالحون جامعة شاملة لخيرات الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إهدنا الصراط المستقيم أنعمت عليهم غير المغضوب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير، نفع الانتفاع والإفادة والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Al-qasmu huwa al-adlu baina az-zawjat. Ini bab hanyar kita baca sikap aja soalnya akan terpakai aja ya kawan. Napa masalah qasam ini? Qasam yaitu jasidin al-adlu baina az-zawjat, adil di antara beberapa istri, di antara istri. Nah, ini kadar mahlon pondokan sikong di belum di antara beberapa istri. Napa hukum adil antara beberapa istri ini? Jasidin hukmul qasmi baina az-zawjat al-wujub. Hukum adil di antara beberapa istri itu wajib. Ala zaujin bata inda ba'dihin, atas suami yang bermalam di sisi sebagian mereka. Nah, namunnya seandainya seorang laki-laki punya, ya kan? Nah, maka ini wajib menggilir bininya, adil pada giliran malam hari, ya. Amun seandainya inya bermalam pada sebahagian istrinya, kalau seandainya kada bisi bini banyak yang tinggal di masjid, ya kan? Seminggu misalnya tidur di masjid sebulan, kada wajibnya menggilir bininya. Karena itu jasidin menggilir ini wajib atas suami yang bermalam di sisi sebahagian mereka. Nah, ma'at taswiyati bainahun, serta ya menyamakan di antara mereka. Ini stawaina hurriyatan, jikalau mereka sama pada merdeka, wariqan dan budak. Wa illa, dan jikalau tidak, fayaj'alu lil hurratil khalisati mithlai ma liman fiha riqun, maka menjadikan ia bagi istri yang merdeka ya 2 kali lipat istri yang budak. Ala kulli hal,
Nah, ini qasam. Tentu nang ngaran disuruh adil di antara beberapa istri itu dari segi perilaku. Kalau dari segi hati, jalla Allah Ta'ala dalam Al-Quran, walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa walau harastum, kalian tidak akan mampu adil di antara perempuan sekalipun kalian hendak benar. Fala taminu kullal mail. Jadi jangan dinampakkan apa? Jangan dinampakkan sorong ketujulan bini A bini B kadang kayak lain. Bahkan Rasulullah sendiri seberataan istri Sidin tahu bahwasanya istri yang paling dicintai Rasulullah itu Sayyidah Khadijah. Bahkan sampai Rasulullah punya istri selain Sayyidah Khadijah, ya kah di kuya Sidin terus cinta Sayyidah Khadijah. Sehingga jar Sayyidah Aisyah, aku dibanding baduku nang hidup nang berataan itu, aku lebih cemburu pada maduku nang si Tuhan itu aja. Nyampetin kada mau ngaran Sayyidah Khadijah, si Tuhan itu jadi sama Sayyidah Khadijah. Sarik nabe. Lalu napa? Ala kulli hal kisah panjang. Sebagaimana istri-istri Nabi yang lain tahu bahwasanya Rasulullah tabarat lawan Sayyidah Aisyah. Tahu jeburataan bini Sidin bahwa napa? Sayyidah Aisyah lebih dicintai Rasulullah SAW, sehingga di akhir umurnya pun sebenarnya kada giliran Sayyidah Aisyah, tetapi Rasulullah minta izin untuk dirawat di rumah Sayyidah Aisyah, dan istri yang lain paham. Akhirnya Rasulullah wafat di rumah Sayyidah Aisyah padahal bukan gilirannya, menunjukkan bahwasanya bahkan Rasulullah sendiri dari segi mahabbah dalam hati kata kawa juga ya kah pasti ada nang kebarat lawan nang baik alat. Rata-rata udah kita sini madhabnya wahdaniyat berarti asa ya Allah. Asa pada nama asa pada bini tamam. Nah, kemudian bab selanjutnya an-nusyuz. Nusyuz ne bahasa kitanya durhaka. Ya, lugatan pada bahasa al-irtifa, tinggi. Karena orang yang kada mau maasi itu sama orang tuh merasa tinggi kada mau menunaikan hak nang wajib doni. Nah, tentu nusyuz ini identik lawan bebinian kada maasi lawan laki, ya kah? Maka inya nusyuz. Jarang orang nang menguya apa nang setimbangan lawan apa lawan bebinian, padahal ya kah walahunna mithlul ladzi alaihinna bil ma'ruf ya Allah Ta'ala dalam Al-Qur'an. Bini itu selain inya punya hak nang wajib inya tunaikan lawan laki, sebaliknya pun ya laki juga ada punya hak nang wajib ditunaikan lawan bini. Karena itu melihat bini pindah kada maasi, seharusnya nang pertama menelusuri itu adalah laki itu sendiri. Napa nang salah lawan aku? Sehingga biniku kada maasi. Ini bab nusyuz. Nah, ini di dalam fikih nang dibahas bebinian. Napa hukum bebinian nang melanggar nang kada maasi lawan nang laki. Tamam. Nah, wa syar'an dan pada syariat ya khurujuz zaujati an ta'atiz zauji, keluar seorang istri dari taat kepada suami. Nah, jadi bini kada maasi lawan laki ngarannya nusyuz dalam apa? Dalam fikih. Apabila bini itu diponis kada maasi lawan lakinya bil irtifai an ada'il haqqil wajibilahu 'alaiha, dengan menolak daripada menunaikan hak yang wajib untuk suami, ya, hak yang wajib untuk suami 'alaiha atas istri. Jadi suami ada bisi hak
atas istrinya menolak untuk menunaikan hak nang wajib, ya kan, untuk suaminya, maka binian tadi dengarane nusyuz. Napa aja hak nang wajib? Nang wajib ditunaikan bini min taatihi, daripada taatnya, taat lawan laki. Wa muasyaratihi bil ma'ruf, dan menggaulinya dengan apa? Dengan cara yang baik. Nah, bergaul lawan laki dengan cara yang baik. Wa taslimi nafsiha lahu, dan berserah diri dengannya, dengan laki. Wa mulazamatil maskan, dan menetap di rumah. Nah, ini hak-hak yang wajib dipenuhi oleh bini terhadap lakinya. Taat lawan laki, bergaul lawan laki dengan yang bagus. Kemudian kapanpun laki memerlukan inya, berserah lawan lakinya. Kemudian tetap di rumah selama laki menyuruh di rumah. Wa mulazamatil maskan. Nah, lalu ta'rif atau pengertian ini dikupas oleh ulama. Jadi nusyuz itu keluarnya istri dari patuh lawan suami, itu kebiasaannya bihasabil asli wal ghalib di bawah satu. Kebiasaannya bentuk bini kada maasi lawan laki. Li'annahu qad yakunu minaz zawji bi khurujihi an ada'il haqqil wajibi 'alaihi laha. Nah, karena sesungguhnya nusyuz itu terkadang timbul dari suami. Nah, jadi jangan menyalahkan sepihak bini aja. Terkadang nusyuz itu timbul dari suami. Kayak apa aja nusyuz dari suami? Bi khurujihi an ada'il haqqil wajibi 'alaihi laha, dengan sebab keluarnya dari menunaikan hak yang wajib atasnya untuk istrinya. Bini tadi bisi hak nang kaya laki, laki bisi hak atas bininya, bini pun bisi hak atas lakinya. Di dalam Al-Quran Allah Ta'ala tadi walahunna mithlul ladzi 'alaihinna bil ma'ruf. Nah, napa contoh hak nang wajib ditunaikan laki untuk bini, diantaranya wa huwa muasyaratuha bil ma'ruf, menggaulinya dengan cara nang baik. Nah, wal qasmu, punya banyak di sini tadi, menggilir. Wal mahru, mahar. Wan nafaqatu, nafaqah, wajib laki memberi nafkah, memberi bini nafkah, itu hak nang wajib ditunaikan laki atas bininya. Tentu sesuai kadarnya ya kala. Nah, atas sesuai kadarnya. Wal kiswatu, dan pakaian. Nah, bebinian tuh wajib diberi pakaian setahun minimal 2 kali. Ya kan? Itu yang dikuya oleh ulama, khususnya di daerah yang punya musim dingin, musim panas, maka wajib laki menukarakan bini pakaian setahun 2 kali, musim panas sekali, musim dingin sekali, wajib. Nah, wa baqiyatul mu'an, dan sisa apa? Sisa kebutuhan, sisa keperluan. Nah, lamun nang laki nang kada menggaduhi bini, fa'alal qadhi ilzamuhu, maka wajib atas hakim ya melazimakannya, mengarasi laki tadi, taufiyata ma mana'aha iyahu. Nah, menjulungi apa nang inya cegah akan bininya, min huquqiha, daripada segala haknya, idza talabathu, apabila inya menuntut. Jadi bini amun kada digaduhi laki berhak menuntut ke pengadilan, dan pengadilan nang mengurus laki nang kada bertanggung jawab ini. Berhak. Amun jadi negara kita sini mun nyetutong akad nikah ada sigot ta'liq.
ya kah, tuntung akad nikah baca sikut ta'liq. Apabila suami saya meninggalkan dan tidak memberi nafkah 3 bulan berturut-turut, ya kah, istri saya tidak ridha, maka istri saya berhak melapor ke pengadilan, ya kah, dan sampai seterusnya. Itu kelak. Nah itu memang hak bebinian meminta. Maka punya ada lelaki yang kada bertanggung jawab, berhak bininya mengangkat ke pengadilan. Lamun bininya kada ridha, punya bininya ridha tak, ya kah, nah lain pulang. Kececintaan mana lo nang laki, nang bini nang behemat berusaha, nang laki umpat makan aja, ya kah, aku sabar aja jar. Artinya sabar lawan beda tipis saja lah. Punya akun maharit, ya kah, banyak aja laki yang mau bertanggung jawab, yang mau belajar, yang mau bergawi apa segala macam. Itu deh kada bini aja nang durhaka, laki pun banyak juga nang durhaka. Nah, tadi istri terhitung nusyus dari lakinya, amun seandainya inya menolak menunaikan hak nang wajib gasan laki atas si bebinian tadi daripada mentaatinya. Napa contoh, ya kah, menolak dari taat lawan laki ke antam tani'a idza da'aha ila baitihi, seperti inya menolak apabila dipanggil, apabila memanggil ia suami akan istri ila baitihi, ke rumahnya, walau kanat mustaghilatan bihajatiha, sekalipun ia sibuk dengan hajatnya. Nah, ngalih pada jadi binian, ya kah, maka itu cari laki nang pengertian, tahu lawan kesibukan sorok. Mun tapi munnya sudah talaki, lakinya gini, napa jurang ini posesif, ya kah, 5 menit sekali nelpon lawan bini, oh di mana aja, oh lah kasih buliknya. Nah ini munnya sudah talaki orang nang kayak ini, ya kah, harus patuh nih. Punya kadar itu lain pulang masalahnya kena kayak apa caranya. Tapi amunnya seandainya apa, seandainya seorang menjalani rumah tangga lawan orang nang kayak itu, binian paksa taat lawan nang laki lah. Karena amunnya inya di luar rumah, laki nyuruh bulik, biar inya sibuk lawan hajatnya sudah di kitab nah. Wajib inya bulik ke rumah. Mun kada bulik ke rumah, binian tadi dihitung nusyus. Na'am udhirat binahwi maradin aw kanat dhata qadrin wa khafrin. Ya jasidin diudur dengan seumpama sakit, nah kecuali bininya sakit. Aw kanat dhata qadrin, atau adalah ia orang yang mempunyai pangkat kurang terpandang bininya. Wa khafrin, dan pemalu. Lam ta'taddil burus, tidak terbiasa keluar rumah, kada biasa nampak di hadapan orang. Nah, lam talzamha ijabatuhu, tidak wajib akan dia, akan istri ijabatuhu, memenuhi panggilan laki. Namun seandainya bininya garing, tinggal di rumah kuitan, di haragu di rumah kuitan, sekalinya laki kelawasan melihat kenapa kisahnya nih kada ada bini, kada rami di rumah, lalu mengiau lawan bini, ikam hari ini bulik hujan nang bini ulun berjalan kada tapi kawal lagi raum masih kepala. Nah, napa nih menolak nang bini ini, napa nusyus ka kada kada inya sakit udur bahalangan. Nah, atau penyupan benar kada mau terlihat lakian, ya kan? Adakah orang ini lagi yang kini, ya Allah alam. Binian bahari kisahnya, jangan binian bahari, anak menjamur jamuran aja, anak menjamur baju aja di luar rumah, yang lah mendilik dulu. Adakah binian, adakah lakian lewat, adakah mun ada lakian kada keluar rumah.
Punya orang sunyi mana kada ada lagi ya kah hanyar nama hanyar menjamur baju tu binian bahari jar guru Hasanuddin binian wihini mintu jawab anak menjamur baju menilik jo dulu munnya ada lakian hanya turunnya terbalik jarang sudah tetamui binian nang penyupan ini jarang. Padahal sifat penyupan ini adalah sifat satu-satunya perempuan yang disebut Allah dalam Al-Quran. Ya kah? Di saat Sidin mengesahkan ya istri Nabiullah Musa mendatangi Nabi Musa berjalan ya Allah Ta'ala tamshi ala istihya. Binian itu berjalan dengan penuh sifat malu. Tamshi ala istihya. Oh ini binian jarang ada kayak ini. Jarang. Nah tapi amunnya ada binian yang jenis kayak ini ya kah ada mau tulak sorongan di kiau laki ayo ke rumah menyepian ma ambili ayo munya kada ulun supan turun. Nah maka binian yang kayak ini kada dihitung durhaka lawan lakinya lamun kada bubulik ke rumah laki. Nah tiwas bebini putri malu ya kala. Nah fala takunu nasyizatun bil imtina, maka tidak ada yaitu nusyuz dengan menolak bulik ke rumah laki. Nah wa alaihi an yaqsama laha fi baitihi. Nah kemudian pulang di antara orang bebinian yang kada menunaikan hak laki inya kada begaul lawan laki dengan cara yang baik. Contohnya ka'iradin wa abusin, seperti memalingi laki. Nah guring memburiti laki. Wa abusin dan masam muha ba'da lutfin wa talaqati wajhin, setelah lemah lembut dan manis wajah. Jadi lawan laki itu orangnya bakasnya nih rami benar lawan laki, lemah lembut benar sakalinya tang ada aja memalingi lawan laki, lawan rangut-rangutnya ini orang nusyuz. Kenapa? Kada muasyarah bil ma'ruf, kada begaul lawan laki dengan cara yang bagus. Tentu nang ini Jasidin tadi gasan orang nang wataknya orang lemah lembut muha napa manis wajahnya kata senyum. Lamun orang cetakannya memang merangut mulai lagi lahir ya kah bidan aja peribahasanya dikulibinya waktu lahir. Nah ini nanggap ini nusyuz juang inilah memang cetakannya nang itu ada orang muhan diciptakan Allah Ta'ala gitu. Nah jadi amma man hiya daiman kadalik, adapun perempuan nang senantiasa seperti itu masuk ke muhan la haula wala quwwata falaisa nusyuzan, maka tidaklah ia nusyuz. Kada dihitung durhaka binian nang apa memang cetakannya nang kayak itu. Illa in zada, kecuali jikalau ia tambahi, jikalau ia lebihi. Kayak apa? Wallahu alam. Itulah level merangutnya berlebih pada orang biasa. Merangut benar artinya. Biasanya merangut-rangut biasa aja. Ini merangut benar. Nah, yang kayak itu tak ada nusyuz itu tak. Nah, munang kayak itu bang. Ini ada juga pilihan ya kah muntung ketujuh besar sambat ketujuh nyumpahi ada kawat salah sedikit lalu menyumpahi jalan laki. Nah apakah dihitung nusyuz kah kadakah Jasidin walaisa sabbu wasyatmu nusyuzan, dan tidaklah menyumpahi itu nusyuz. Sab lawan syatam itu kurang lebih jadinya menyumpahi. Nah, tapi munnya bini menyumpahi laki kada dihitung nusyuz, kada dihitung durhaka. Lakin lahu ta'dibuha alaihi, akan tetapi boleh baginya bagi laki mendidik istri, memberi pelajaran. Ya kah? Nah, alaihi atasnya, atas kelakuannya dihitung ketujuh bersumpah.
boleh laki memberi pelajaran lawan bininya. Kalau bila hakimin sekalipun tanpa hakim, walaupun kada diangkat ke pengadilan, boleh mendidik di rumah, kada boleh kamu gitu dinasihati, kada mau dinasihati barangnya diapaikan. Nah, lakin lahu ta'dibuha alaihi walau bila hakimin. Nah kemudian diantara lagi binian itu dianggap kada maasi lawan nang laki, menolak menunaikan hak laki, yaitu kada mau berserah diri lawan laki. Nah kaman ihalahu minal istimta'i biha walau bighairil jima', seperti menolak laki dari istimta'. Tahu aja nih artinya berbeda ya, kalau istimta' biha intinya 18 ke atas, habis saya paham kata-kata. Walau bighairil jima', sekalipun tanpa jima' menolak. Nah haitsu la udra, sekira-kira tidak ada udur, lamun kada ada halangan napa-napa, laki mbawai bini kada mau nusyuz durhaka, ya kan? Nah bi khilafi ma law kana biha udhrun, bersalahan jikalau ada dengannya dengan bini udur. Nah tapi amunnya bininya udur misalnya, nah kada kawah, kada dihitung nusyuz tak. Contohnya kaan kanat maribatan, seperti bahwa adalah ia sakit, bini garing, kondisi nang daya apa, bini garing masih aja lagi menggawin, ya kan? Nah bini kada mau ulun uyuh garing, maka kenapa? Kada dihitung nusyuz. Nah au mudnatan la tahtamil wat'a, Allahu akbar. Atau gonol kada dapat menyandang wato. Napa nang gonol sarabanya, jadi nang bini kada mau, indah aja nang bini, nah kada dihitung nusyuz, ya kan? Nuklir gonol mana bisa? Nah au bi farjiha quruhun, atau di anunya ada luka. Nah au kanat mustahadatan, atau adalah apa? Atau adalah ia mustahadah. Au kana zawju abalan. Nah ini alhamdulillah, atau adalah suaminya itu abal, nanti apa gonol tadi, bihaitsu yadurruha watuhu, dengan sekira-kira mudarat akan dia watoknya. Nah lalunya menolak kada nusyuz. Au mutasya'itsan katsiral ausaq, atau napanya kita kusam merigat, katsiral ausaq, ya kah, banyak banyak dagingnya, banyak kotorannya. Nah seharian di luar, ya kah, sekalinya datang anak mencium kakak bini misalnya, indah aja namanya, mandi dulu pian, oh jangan nusyuz gitu ya, kada nusyuz kada. Fa innaha la tasiru nashizatan bi syai'in min dzalik, maka sesungguhnya ia tidak menjadi nusyuz bebinyin tadi bi syai'in min dzalik, dengan sesuatu daripada itu. Kenapa? Ya kan? Ya, karena ada uzur, Tamam. Tamam. Kemudian lagi di antara nusyuz yang menyebabkan nusyuz bini kada menunaikan hak laki, bi an takhruja minhu bila udhrin, mulazamatil maskan bi an takhruja minhu bila udhrin. Nah, kada mau menetap di rumah
dengan bahwa keluar ia daripadanya dari rumah bila udrin tanpa udzur bepadah kada dan inya tahu mun aku keluar laki kada ketujuh nusyus. Lain misalnya bebinian keluar pada rumah lakinya memadahi sudah menyikam ada perlu napakah silakan aja keluar aku kada menaati asal ingat aja di rumah bulik pulang ya lah. Nah nya dijawab binian diberi kebebasan harus ada 73 hari kada bulik ya lah. Tapi amunnya nang laki sudah masani atunya tahu laki itu kan bisa sarik menyaku keluar kemana kah asal nang jelas saja tujuannya ini kada apa-apa. Ada nang ini nang dihitung nusus gini bebinian gini keluar udur kada ada apa-apa dan inya tahu laki kada ridho keluar. Nah ini nang dihitung nusus. Nah bi khilafihi ma'al udri bersalahannya keluar dari rumah nih ma'al udri serta udur. Contoh binian keluar dengan udzur ka'an kharajat ilal qadhi bi talabi haqqiha minhu. Seperti bahwa keluar ia kepada qadhi, bahasa ini pengadilan. Ya kah qadhi ini kan di pengadilan maknya gitu. Li talabi haqqiha minhu karena menuntut haknya daripada laki. Nah ada hakinya kada dipenuhi lakinya kada dinafkahi kan apakah kada ridho inya turun ke pengadilan. Bepadah kada lawan laki menyoba lawan laki taatinya nusus kang ini kada. Au ilaktisabiha atau kepada gawiannya atau kepada mencarinya an nafaqah akan nafaqah ya kepada gawiannya mencari nafkah allati a'sara biha az-zawj yang asara asal makna susah dengannya oleh suami. Artinya nang laki kada menafkahi kebutuhan nang cukup gasan bini lalu bini tadi tulak mencari nafkah berusaha. Apakah dihitung nusus mun keluar kada bepadah lawan laki kada. Nah, inya kada cukup, inya kada dinafkahi nang kira ditahan dalam rumah lah. Aulil istifta'i an hukmin syar'i idza lam yakun zawjuha faqihan atau untuk mencari hukum meminta fatwa ya an hukmin syar'i daripada hukum syar'i idza lam yakun zawjuha faqihan apabila tidak ada suaminya itu alim faqihan artinya ahli fikih artinya alim walam yastaftilaha min ghairihi dan ia tidak mencarikan untuknya tidak mencarikan hukum untuknya min ghairihi daripada orang lain. Jadi nang laki ini alim kada belajar mengaji kada maka boleh bagi nang bini mengaji ke tuan guru biar kada bepadah lan laki. Tentu mengaji nang ilmu fardu ain misalnya ya kamu di sini khusus misalnya istiftane kan betakun masalah misalnya lah kayak hukumnya ini sama aja jera ulama lawan bebinian nang mengaji ilmu fardu ain biar laki kada ketujuh boleh aja tulak kada dihitung nusus. Ini hendak mencari hukum syar'i hendak tahu apa hendak beristinja hendak sembahyang hendak wudhu laki alim kada mengaji kada jakanya laki ini kada alim tapi mau mengaji boleh membawa lawan bini nang ini hukumnya kayak gini. Nah ini kada mengaji kada juga ya menangati lawan bini ikam di rumah aja kada boleh nang bini keluar pada rumah mengaji kada dihitung khusus. Nah wala yadurru khurujuha minhu biidnihi dan tidak mengapa keluarnya daripadanya dari rumah biidnihi dengan izinnya. Amunnya laki biidni aja ikam tulak kada apa-apa, kada haram kada. Dan kan dihitung khusus. Au dhanna ridahu atau ia menyangka ridhonya. Dhanni ridahu ya, dhanni ridahu kan? Atau menyangka ridhonya laki.
Nah, atau laki miizini kada tapi jadinya biasanya laki kuni kada sarik punya aku turun kada apa-apa, ada masalahnya. In lam yanhaha anhu, jikalau ia tidak melarangnya daripadanya dari keluar rumah. Tapi mun sudah laki sempat berucap ikam jangan keluar kemana-mana hari ini, nah ini ngalih repot ya kan. Tapi mun ini zaman HP zaman dia izin teman, nah udah ada keperluan semat kene jenang laki jangan dan ada awai. In lam yanhanu walam ta'lam ghiratahu 'alal khuruj, dan ia tidak mengetahui akan cemburunya atas keluar daripada rumah. Pulang bisi laki kelimpatan cemburu ya kah. Nah, amun inya tahu mun nyaku keluar ni laki sarik cemburu inya nak ada uli kegas. Tamam. Nah, apabila nusyuz seorang istri kepada suaminya, napa hukumnya? Nah, hukmun nusyuz at-tahrim. Hukum nusyuz itu haram. Nah, jadi pebinian kada boleh nusyuz lawan laki, munnya nusyuz hukumnya haram. Dan bagi suami yang melihat istrinya ada tanda-tanda, ada yakin lagi tanda-tanda nusyuz hanyar nih kelihatan, nah maka sunnah bagi laki menasihati bininya, ingat ya kan, kada boleh munnya masih tanda-tanda aja, nah dinasihati. Dan itu jadi di sini wa idza dhaharat amaratu nushuziz zaujati wa dhannahu, apabila nampak tanda nusyuz seorang istri, wa dhannahu, dan ia menyangka bahwa bininya ini cagar melanggar inya, wada'aha nadban, niscaya ia menasehatinya, nadban sunnah, artinya sunnah menasehati bini nang melanggar, nang ada tanda-tanda melanggar. Kayak apa cara isi nasihatnya? Bitadkiriha bil awaqib, dengan mengingatkannya dengan kasudahan. Ikam ada boleh haram hukumnya nusyuz lawan laki, munnya ikam nusyuz lawan laki haram, Allah Ta'ala kata petunjuk ya kan, berdosa ikam. Nah, belum kayak itu tak. Bahkan dalam hadis ya kan, bahwasanya Sayyidah Fatimah pernah suatu hari mengulah Sayyidina Ali marah, sehingga ujar Rasulullah, ikam menyata pemalam Sayyidina Ali ini sarik laki sarik ikam sampai tapa malam guring sampai besokan sama laman dilaknat malaikat aja. Kau juga masuk itu hadis itulah enak pada hilang minina. Kada gampangan orang apa, kada gampangan orang sarik lawan laki, durhaka lawan laki, sampai tapa malam malaikat melaknat lawan bebinian itu. Karena munnya bebinian, amun sudah belaki pindah surganya dari apa? Dari orang tua kepada suami. Mun laki-laki sampai ke ila yaumil qiyamah ya kah wajib berbakti lawan kuitan. Ada mun bebinian wajib juga bakti lawan kuitan sudah belaki, cuma talabih laki sedikit lebih laki nang diutamakan daripada nang lain, sehingga bahkan dalam hadis ya Nabi, jakanya aku boleh menyuruh seorang hamba sujud lawan orang lain, sujud kepada selain Allah Ta'ala, niscaya aku suruhlah istri sujud ke kaki suaminya. Saking Rasulullah menyuruh bini bakti lawan laki. Kepintangan bebinian itu tak pulang, pintangan lelakian juga pulang, jangan juga terlalu karas lawan bini. Dalam hadisnya Nabi, ittaqullaha fin nisa, takutilah Allah pada perempuan. Ya kan, perempuan itu diciptakan dari tulang rusuk yang bengkok,
Itu kalau aja Nabi Riyadhus Shalihin tak ada hadisnya. Idza aqamtahu kasartaha, lamun ikam tegakakan patah. Nah, tapi amunnya ikam tinggalakan Nabi seumuran bengkok pulang dikarasi ke kawah patah ya nah beguyang aras napa betalakan ngaranya besarakan ada kawah lagi ini bujur-bujurakan ya Pak idza aqamtahu fasabtaha. Tapi amunnya seandainya napa amun seandainya ikam biarkan kada ikam herani jirajinya yang kiapakah salawasan bengkok. Jadi itulah napa resiko BCB ini. Jadi Sayyidina Abdullah bin Abbas, aku Sayyidina Abdullah bin Abbas kada menagih seluruh hakku pada bini. Harapanku bahwa biniku kada menagih seluruh haknya pada diriku. Karena hak laki harus dipenuhi berataan bujingkan. Tentang itu juga bini hak binian berataan harus dipenuhi jingkar. Jadi ya saling memaafkan. Tujuan rumah tangga kan doa litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, agar tentram, kasih sayang, rumah mawaddah, sakinah, mawaddah warahmah. Min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Di antara tanda kebesaran Allah, beliau menciptakan dari diri kita pasangan agar kita menjadi tentram, kasih sayang, penuh cinta, hidupnya bahagia. Nah, jadi nang bini kada boleh wani lawan laki, nang laki juga jangan mentang-mentang syariat maatur nang itu lalu menjadi Tuhan. Ya kan? Menjadi Tuhan artinya bini itu harus tunduk 100% apa? Lawan laki kada nang itu juga kan. Ya lawan itu. Nah, jadi nang laki sunnah menasihati bini bila darbin wal hajrin, tanpa memukul dan tanpa menjauhinya. Nah, jangan memukul lawan bini munnya sorong hanya melihat tanda menerjahnya dan kada menjauhi daripada apa? Daripada kasur. Nah, karena tahapan-tahapannya munnya melihat bini ya pina nusyuz lawan kita, nah dinasihati kada mempan ya kan dipukul itu pun jangan pukulan menyakiti ya, pukulan diatur oleh ulama pukulannya nang kayak apa, jangan sampai di wajah menyakiti, jangan sampai di tempat-tempat nang rawan ya kan, menjadi dada mah hantam ya kan bila pagat jantung orang. Nah, jangan di tempat-tempat nang rantan, jangan di wajah. Bapak kayak kan kita nyuruhnya sembahyang nyuruh mukul di telapak tangan. Nah, amunnya kada mampan juga jauhi dari kasur. Nah, itulah 3 tahapan apa? 3 tahapan menagur bini lah. Nasihati dulu kada mampan nasihati. Ya dipukul kada mampannya jauhi dari peguringan minta. Karena itu jarfa in alima nusyuzaha wa adaha wa hajaraha fil maqja wa darabaha fi ghairil wajhi wal mahaliki darban ghaira mubarrih. Maka jikalau ia mengetahui akan nusyusnya, bujuran dasar bujur bininya itu dasar sudah yakin ini nusyus ini sudah wa'adhaha, ia nasihati akan bini, wahajaraha fil madja, dan ia tinggalkan pada paguringan, kada dikumpuli di peguringan, wa darabaha fi ghairil wajhi wal mahalik, dan ia memukulnya pada selain wajah dan tempat-tempat rentan mahalik, tempat rentan binasa. Nah, darban ghairu mubarrih, pukulan yang tidak menyakiti. Pulang. Nah,
In afada jikalau bapak edah pulang, jadi memukul bini sunnah mengkada mau maasi, lamun seandainya inyam lamun kita pukul maasi mencagar kada maasi juga kada usah dipukul. Ya kan? Wal aula al afu, dan yang lebih utama memaafakan, kada usah dipukul. Itu nang afdalnya. Nah, wallahu a'lam. Sedikit ini karena kita malam ini soalah para kelawan hari Asyura. Nah, kita membahas sedikit tentang Asyura, ya kan? Dan Asyura ini adalah hari ke-10 Muharram yang sangat istimewa, ya, karena di hari itu banyak kejadian yang terjadi. Di antaranya Allah Ta'ala menyelamatkan Sayyidina Musa alaihissalam dari kejaran Fir'aun, dan hari itulah tenggelamnya Fir'aun. Yang hari juga pulang menurut riwayat dari Sayyidina Imam Ahmad di Musnad Ahmad, bahwasanya hari Asyura juga hari apa? Hari diterimanya taubat Nabiullah Adam alaihissalam. Kemudian hari bertemunya hari selamatnya Nabi Nuh, ya, dari banjir bandang sidin di kapal sekian hari. Kemudian sidin selesai turun ke daratan, ya, itu dari kapalnya turun ke daratan itu pada hari Asyura. Sebagaimana ulang Nabi Yunus dimuntahkan ikan pada hari Asyura. Jadi hari Asyura intinya banyak lagi kejadian di hari itu. Ya, intinya hari Asyura ini adalah hari yang istimewa. Hari yang istimewa. Dan Syekh Ibn Hajar mengutip di dalam Fathul Bari bahwasanya sunnah kesunnahan puasa di hari Asyura digiringakan lawan Tasu'a, karena Rasulullah SAW itu bakasnya ke-7 sidin bakasnya sidin ke-7 menyamai ahlul kitab, Tuhan Yahudi, Tuhan Nasrani. Kemudian setelah Fathu Makkah, sidin ke-7 menyalahi Yahudi. Akhirnya sidin bercita-cita jangan aku panjang umur Nabi, aku puasa Tasu'a dan Asyura. Nah, puasa Tasu'a Asyura. Jadi kenapa jadi puasa kita 2 hari jarak Tasu'a lawan Asyura? Karena karena Rasulullah SAW di ujung hayatnya, di akhir hayatnya sidin ke-7 menyalahi ahlul kitab. Ya kan sejarahnya kenapa jadi sunnah puasa Asyura? Karena ya beliau melihat babuhan Yahudi puasa hari Asyura, lalu ditakuni sidin, ikam bapaan puasa. Kenapa puasa? Karena di hari itu Allah menyelamatkan Nabi Musa dari Fir'aun. Jadi jangan Nabi kita itu aku lebih berhak lawan saudaraku Musa. Nah, akhirnya Rasulullah puasa hari Asyura. Nah, jadi dapat kita tasyukuran lah atas selamatnya Nabiullah Musa, lalu kita puasa di hari Asyura. Nah, itu yang pertama. Dalam hadis yang lain bahwasanya puasa Asyura itu mengkiparatakan dosa setahun. Jadi puasa Asyura itu di antara fadilatnya mengkiparatakan dosa setahun. Nah, adapun dari puasa Tasu'a tadi kenapa? Tujuannya untuk menyalahi Yahudi. Karena Yahudi puasa di Asyura, jadi kita puasa di sehari sebelumnya. Lamun kada ingat puasa aja, ingat oh hari ini Asyura biasanya, nah berarti hari selanjutnya. Asal bakawal mintanya 9, 10 atau 10, 11 minta.
Nah itu yang disunnahkan di hari Asyura. Tentu di hari Asyura itu kurang lebih ada 12 amalan yang dianjurkan digawe. 2 diantaranya warid di dalam hadis, sisanya itu kelebihan yang disebutkan oleh ulama. Nah panang warid dalam hadis yang pertama yaitu puasa di hari Asyura, itu ada hadisnya. Yang kedua meluasakan atas keluarga. Kayak meluasakan atas keluarga artinya royal lawan keluarga di hari Asyura. Sunnah dalam hadis man wassa'a ala iyalihi yauma Asyura wassa'allahu rizqahu tula sanatih atau kama qala. Siapa yang meluasakan atas keluarganya, royal lawan keluarganya di hari Asyura, niscaya Allah luasakan rizkinya sepanjang tahun. Jadi hari itu ya berbuat baik, royal lawan anak bini, lawan keluarga, balasannya akan Allah Ta'ala balas selama setahun. Wassa'allahu rizqahu tula sanatih. Ini beda pada harian, harian kan jelasnya sudah lawan anak bini memberi berapa misalnya, nah tambahi pula. Mau perjalanan enggak? Ya kah? Ke Kimol kah? Ke Kimol. Nah, kemudian diantara yang dianjurkan di hari Asyura yaitu bersedekah. Nang tadi kan lawan keluarga, ada yang ini bersedekah lawan orang banyak. Nah, kemudian mandi hari Asyura, sunnah juga pulang diantaranya bercelak. Nah, al-iktihal, bercelak di hari Asyura sunnah. Nah, kemudian maelangi tuan guru, maelangi orang alim, sunnah hari Asyura. Maelangi orang garing, ada orang garing di kampung atau siapa, elangi di hari Asyura, ya kah? Dianjurkan. Nah, kemudian lagi mengusap kepala anak yatim. Nah, mengusap kepala anak yatim dianjurkan di mana di hari Asyura, karena ujar fadilatnya mengusap kepala anak yatim itu setiap helainya dari rambut anak yatim itu kafarat napa dosa lah, kafarat dosa. Jadi Allah Ta'ala ampuni dosanya pada setiap helai rambut nang ingin sentuh dari kepala anak yatim. Tentu menyentuh tu jangan sing sentuh aja ya kah buatin nang biru kana habang kah. Nah jadi dapat 2 buting mengusap kepala anak yatim lawan sedekah. Nah kemudian pulang menggunting kuku, sunnah aja taqlim al-adhafir, sunnah menggunting kuku di hari Asyura aja. Kemudian membaca surah Al-Ikhlas, membaca surah Al-Ikhlas sebanyak 1000 kali di hari Asyura. Nah ini berataan ulun kutip dalam kitab Kanzun Najah was-Surur. Kanzun Najah was-Surur. Nah. Kemudian juga pulang nih ada amalan juga lah dikutip dari kitab ini juga, bahwasanya barang siapa membaca hari Asyura hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir 70 kali, niscaya Allah cukupakan lawan inya ya keburukan tahun itu. Bala napakah hendak turun di tahun itu Allah Ta'ala cukupakan, artinya inya kada tertimpa bala itu, kada tertimpa musibah. Nah pembacaannya hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ento
Bahkan ini disebutkan di antara fadilat membaca hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Siapa yang membaca 70 kali, tapi ada pang doanya dibaca limbah itu 7 kali. Niscaya inya itu kada dimatiakan Tuhan di tahun itu. Lamun inya juga tercatat sudah di Lauhul Mahfuz antriannya tahun ini meninggal kada diberi Allah Ta'ala taufik membaca. Nah, napa doanya? Panjang pang doanya dah. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ini pinanya diimdatkin, ada pinanya nih. Subhanallahi mil'al mizan wa muntahal ilmi. Ya, subhanallahi mil'al mizan wa muntahal ilmi wa mablaghar ridha wa zinatal arsy. La malja'a wa la manja minallahi illa ilaih. Subhanallahi adada syaf'i wal witri wa adada kalimatihi tammati kulliha. As'aluka salamata kullaha birahmatika ya arhamar rahimin wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa huwa hasbi wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa sallallahu ta'ala ala nabiyyina khairi khalqihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ajma'in. Baca 7 kali, jangan lupa baca hasbiyallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbiyallahu wa ni'mal wakilnya 70 kali, insyaallah kada dimatiakan Tuhan tahun ini. Lamun terdaftar sudah tadi apa? Nah, kada diberi Allah Ta'ala taufik membaca. Nah, ini diantara amalan di hari Ashura. Tamam. Mungkin itu aja dulu lah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Ala kulli hal. Ya masyaallah khair. Al-Fatihah. آمين آمين من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه اهلنا وقراباتنا في ديننا مع القدر والله والكرم ومن ولد واجعلنا من يسير وفضا ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف امرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.